Hopi biaha outomobilistanan ta keha di kamindanan ku ta kibra òf te asta ta konsiderá esakinan na wèrki. Hopi tin hamber ku e aber, hopi tin di aber ku e kalidat di asfalt òf tambe e manera kon ta keda instalá. Awe direktor di DOW ta amplia mas e riba e aspekto aki. No ta un sekreto ku hopi biaha nos kareteranan no ta den e kondishonnan optimal, aunke ku ta drecha esakinan regularmente. E pregunta klave su tras ta bira e ora, pakiko e situashon ta asina? Naturalmente bo tin diferente control pa bo haci. Den nos caso nos ta usa camindanan, principalmente nos usa asfalt pa nos careteranan, pero tambe bo tin otro alternativanan, por ehempel concret, beton, y si bo wak bon compara e lifespan di un asfalt e ta binti, 25 aña y si bo wak un lifespan di un caminda di concret, di beton, e ta 40, 50 aña, e ta dos biaha mas duradero cu asfalt. Pero bo ta asfalt su lifespan bisa bon construi, e ta duna bo, brinda bo un lifespan di 20, 25 aña. Y esey ora cu nos traha e caretera nos tin wak pa e aanvulling y e fundeshi di e caretera aki ta bon poni, pasobra esey ta e carga, e peso di e trafico pisa y consecuentemente ora bo pone bo asfalt bo tin wak cu e ta bon buta. DOW sin falta algun ta kontrolá desaroyo di esakinan konstantemente. Despues di tempu nos a hasi kontrol riba djele. Nos a wak kontrol den kalidat superfisial. Bo ta wak e bisa e nan ta yama na hulandes vervorming di bo asfalt i tambe scheurnan den djele. Si bo tin scheurnan den e lengterichting e ta indiká bo ki tipo di medida bo ta tuma. Si bo tin un punto ta forma manera bo skucha asina ku ta kibra garna, esei men ku bo tin algu e fundeshi ei ter plekke ta debil, unda bo tin un saki pida i korigel. I tambe bo tin si bo tin e golflengtesnan kon e asfalt ta move, ta depende si bo fundeshi ta e ta superfisial òf e ta den bo fundeshi e ta e daño tumando lugá. DOW ta bai asina leu na bora e asfalt pa asina sigurá kalidat di e produkto. Nos a hasi kernboringennan i kernboringennan bo ta bora den asfalt, un silindro ku bo ta kohe asta un fundeshi ku nel i a base bo ta bai chèk bo kalidat di asfalt, kon e asfalt ta komportá su mes i kon e fundeshi ta. I asina bo por determiná kiko ta e kalidat i unda bo tin ku mehorá. Miéntras ku nos ta papia di asfalt, nos no por lubidá proyektonan grandi nos dilanti ku ta rekerí esaki i ku ya kaba ta bou di estudionan nesesario pa kumpli ku e demanda. Por menshoná awor aki nos tin e PPP-nan ta koriendo, e Green Corridor, i nos tin e Waterfalls Boulevard ta koriendo unda ku den espesialmente den e Waterfalls Boulevard awor nos ta den e fase di diálogo ku e kontratista, e konsorsionan ku tin, kual ta tres, i e konsorsionan aki pa nan por hasi un mihó diseño i kasi un mihó kálkulo den e struktura, supsuelo i kostonan inherentemente na e proyekto pa nan por bid un mihó, un prijs mas kompetitivo, nan lo ke hasi diferente ehersisio. Por ehempel, nos a wak algun luna atras nan ta konta tráfiko pa nan sa kon e volúmen di tráfiko ta riba djele, ku e diseño ta bin kunele ta por handle e fluho ei i por garantisá e seguridat di e tráfiko mes. Nan a hasi midimentunan di haltura pa nan wak kon e bisa e e maaiveld, e superfisie di e karetera ta kore pa nan por sa unda e nan por expect problema di awa si of no i pa nan por dimensioná e kaminda na manera korekto. Tambe nan lo pidi pa hasi kernboringennan pa wak e asfalt, kalidat di asfalt ku tin e orikinan i tambe supsuelo pa kiko ta, komo ta bisa, kiko ta e mihó fundeshi pa nan por usa pa duna e karetera ku nan ta bai konstruí un lifespan mas largu. Pa Noticia Wenochi, ami ta Aishel Simon.